Subscribe now SK Entertainment channel. Press the bell icon and click on the like icon. Hi lam sugun rok no ani YouTube channel SK Entertainment channel. Tam ni himba norok belai ka ano support klaika. Tei norok ni support by no ani YouTube channel SK Entertainment channel botini kuchuk saka kawi tongo. Tam ni hingkai ang kaisa je KSF KSM production tei Abir dabor mane je channel no ang je angko klaika promote system haikai je ang angko klaika sabono bising norok sajak tei a video no sajaka kaisa like ready sajaka dislike ready aba haike ang norok no samani gai norok a video no support klaika tei a video tabuk jora tei 10k plus ngi thangka norok ni hamjak mabaino gai tini asik dela oi phaidi sung tei sa haina hai जों दिनै हायना हाय तेसा इंटरेस्टिंग खालायनाय बाहायगा जों इंटरेस्टिंग खालायनाय ओमफ्राय तिनि आं नरकनो फुनुकनाय जे आबिर देबर माने चेनेलाव जों आबिरनो बोरैनो जों नुगो जे आजागा बो बोरैनो दाकिनो ब्रेकअप खाइरो तेसा ते कोबनि बोरैबाय तेसा हामजागि थांगौ आमाहाय जों नायलायनाय हिंगा हिमदिथ नों खुसिन तंसिदि आं आलगां थांसिगोन जादू ही नैनों लबैरिं मा मैतो देखावो करेखा दीदा और थांगा साइजो video nain rok bahai ma tongjaka gai sajak ang kaisa like ready te comment khlaina ta pokdi ga ama haikeno te kaisa sung nailai te kaisa sung nailai tam nailai gai te kaisa sung KSM ni je jeng loss kori to je kaijagi sika je Mia 9 tarik sorry 10 tarik Mia mo kajak pai khang bini loss kirini tini sung kusu comedy sung nailai kai fast no sung nailai loss kiri jepru Pacheng guni burino bini agini je x ni nai tlangna hebro je loss kiri belai khna kap kha a kap mani no tabuk norok nang punuk nai kai norok ok kap mani no norok sajagane kai फाइदि जों नायनो नायगोना नायनाय मान उनाव सुन्दरक जाजागनाय जाजागिया गाय इको नायनो दे अ भिडिअ आ बाबुनु या करि फाइबनि आ बाबुनु या करि सिपो फाइबनि ए भाइ खाने गात मर्गला आ भाइ के दंसिना खालो लैसे भाइ मा खा ख्लायनरक जाजाखना हेने आमा हेगनो जों तेव नायलायनाय जे KSM नि सिनि जे पासें तेबो हिट खलायो हायसे बनि लाइकी जे शॉर्ट फिल्म रक नुखना आ लाइकी ओ जे बो बेलाइखनो बो सरंगै आहाय के बो मोसामानि जे बो कायसा बखनाय आहाय के स्टाइल खायो बो जे आहाय के बखनाय स्टाइल खलायो गय फारि नायनो लागना अरे जसपन मिलिर mana oh no Robert dance Jaza kana bole jaza kan ga kai tam makhane like ri kan kai dislike ri kan kai bo boro bo saje klana ang bo saje klana haini bagai norok video na kan kai kisa kaham kai no follow klana haini hai sung techa naine laigana sini norok pobitong khana sini je Bishal songno sini takuk Bishal aba Mr. Bishal norok
pogui tong khana interest jingtini khlai nai tamni ke bo asuk je comedy khlai rango Bishal keba Bishal tamni bagai ke SFO kagi thangka norok saimiana tamni bagai ingkai bini video bo rujak tongo norok naimono bongni a website thangai borok je o Lilla somai je kagi thangmani Lilla ni je team ake SM ni borok sorry ke SF ni borok je tongmani bo kagi thangka angkai tabu sing Bishal ni comedy no naini lagana ingkai hindi tho piama marung call ni tui hedi man soching call ni famous e tam jin nok jol je tongdrung ANG sri phunu ke ning ning ANG chai pe khale am go ANG chai ko khale dam dam tong khan din dam khaba se kor kok de ser dun aw ANG tak to bo ubun ucharan to kong nangan bole ANG man tam kai kono chin Kokborok ba tam kala kya bo oh an berana kisa ha ke ei 사지라 너리 사디 ANG taba Oron benug ano ima Cabula Ang batu mas no khata Cabula Nai jesung nai besar musa ke bahing zaka ingkai tabuk tirpro tam soli tong nok saideman tirpro tabuk kai lebari choli to tam khainai je Pacheng bari tlang na hin hepurwo belai khana tong thok jage phemani ingkai je thela gari bai je bari no tlang na hin hemani a jaga bo abono nok phunu nai ingkai hindi tho nai ni order sile di order tuition asu di sutong de lewang phainai taisa kam ka saule Kumui to ho hai te lo kumana anlaisa lam nan sade bang saule kotora taisa res de ya thik bai so to ngi re ne bahing zaka khak nainok kaham nong zakana hinai ingkai tini ni bagai musukno norok tebo enjoy khai tongdi norok ni bagai tewang oma hai comedy rok tui phainai ingkai te kaisang pai thago tini ang sanamu chungo norok kebo bad comment takladi tamni ingkai jotono borok ni kaisa derama tongodo je baksa borok ana ani je a puilani je interesting je funny ang khlaima jagao ano kwbangma borok insult khlaika haipono kaitor brok na cartoon tamni kang borok na karo je norok ani khub suino nugui norok sajagya angbo salamya ani o khub suino je tamni bagai kuwarung kha ba kotorung kha ang jodi sunamnai hingkakai ang thik laima kamo belai aba hai norok nang sawana khoroksa borok bo naithogya ngui tongkang kai ningbono naithogya hinchakang kai a borok ni bukha ta ma tongno haboni bagai norok kebono aba hai ta hinlaidi tamni hingkai chung jodi thik kai naithakang kai khoroksa borok ni je chehra na thangtani kaisa mistake tongo norok comment kai sadi saboni mistake tong norok ani to mistake nubi tongkha kai norok ni sak ni wan chugai naineri norok ni kaisa mistake tong nai thok pano kisasek dulima tongo angkai tini ni bagai musukno norok tebo aba hai katal abo hai comedy night nan bagai ani YouTube channel no SK